Buenas amiguitos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video y estamos en otro unboxing. El video pasado les dije un spoiler que no sé si algunos se dieron cuenta y otros no. Pero recuerden lo que el video pasado les dije. De que, bueno, no me acuerdo si fue pasado o ya saqué otro. Perdónenme chicas, es que no tuve otro tiempo para hacerlo porque estuve todo el día ocupado, entonces solo alcancé la noche. Y pues recuerden que en el video del unboxing de Demon Slayer les dije que me gusta más One Piece que Demon Slayer. Y aquí estamos. De One Piece, chicas. One Piece. Entonces lo vamos a abrir. Vamos a la obra. Pues chicos, vamos a empezar a abrirlo. Le vamos a quitar la... no manches. Ahora ya le pusieron cinta por arriba, entonces se me va a complicar tantito. Pero tantito nomás. Ay, es que le voy a quitar el diseño. Y One Piece es uno de mis animes favoritos. Pero pues no, pues se va a tener que romper aún así. Pues vamos. Ay. No, chicos. No. No voy a permitir que estés destruyendo más cinta. ¡El sombrero! Luffy me matará por esto. Bueno chicos, ya lo abrimos. Es uno común. Nos tocó uno común. Ya saben, nuestra mala suerte. Y vamos a abrirlo. Esta la vamos a abrir a la sencilla. Le vamos a quitar la cinta. No sé por qué no lo hice así con el de Lu, con el One Piece. Ay, no sé por qué no sé cómo no le puedo quitar la cinta en otros videos. Y así puedo ahorrarme tiempo. Porque no, ay, a ver. Miren chicos, que no se está saliendo. Hasta ahorita se puede ver esto. Miren chicos, un squishy. Miren, está bien bonito y de la calavera además. Miren chicos, ay, lo malo es que no les salió tan bien. Según la cabeza tenía que ser más chiquita y la boca, también más chiquita. Pero aún así le salió. Y además, aunque sea si lo hubiera querido hacer así, también hubiera agrandado el sombrero. Pero está chido. También está bonito, chicos. Está bonito. Me gustó. Está chido. Aunque sí, es que tengo malísima suerte. Diario me toca común. Bueno, a veces. A veces me toca ya muy legendario y tal la cosa. Pero solo algunas veces. Algunas. Bueno chicos, ya terminamos con el unboxing.
Espero que tengan muy bonita noche. Que no les llueva por allá. Y bye. Me muero de sueño. Y espero que mañana sea un día más... pues más tranquilo que hoy. Bye.